Implang kate Betawi. Ancer-ancer artinya perkiraan atau kira-kira. Contohnya nih. Sorry ass DJ. Kalau haus, jalannya lewat mana ya? Ntar dulu ya. Kalau gua haus. Kalau gua ancer-ancer dulu ya. Kalau gua haus. Wah, 5 kilo kali dari sini mah. Serius? Iya, bener. Kalau gua ancer-ancer lagi. Kagak nyampe sih 5 kilo. Paling juga deket dah. Ancer-anceran gua mah. Pokoknya deket dah. Stop. Hah. Itu di belakang abang ada apa? Iya, bujuk, ancer-ancer gua salah berarti ya. Aduh, gua kirain mana jauh. Nggak tahu ini belakang gua, haus. Gampang kan bahasa Betawi? Makanya jangan lupa subscribe, like, and comment. Nah, seperti bocah tuh, tuh. Nah, itu lagi jubrek tuh. Biasa tuh di Lochan FM. Kalau pengen tahu bahasa Betawi ada di situ. Tuh, lagi tonton, hei, mana hei? Lagi nonton Implang Kate Betawi. Nyok, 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 nyok. Sorry ass DJ. Implang Kate Betawi. Ancer-ancer artinya apa tadi? Kira-kira, kira-kira. Perkiraan atau kira-kira ya. Tahu aja gak kedik. Dari mana? Ada Bang Marco nggak taunya. Nah, Abang None gampang kan bahasa Betawi, makanya naik sepeda. Salah, makanya pantengin, tonton Lochan FM. Jangan lupa subscribe, comment, and share. Dan satu lagi, pencet loncengnya, ngoeng, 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 ngoeng. Buruan, buruan, ngoeng.